Bukuk bai simi hamjago hne sama bai kubui hamjakma engkai manya kubui hamjakma engkha kha bai khuk bai tomung bai ti samung bai hamjakna nangnai tatal hamjaknai borok rok jefru bo hamjakya hini ko sia pheba tatal hamjaknai borok rok nono important rigla abo hai tatal hamjaknai borok rok hamjakmungni puila hingke langma phano rwui mano pia hamjakmung kisa balokha hingke jora phano si rwui manya aboni bagino nungbo keboni tatal hamjakmao gelegai nini langmano ta derardi eba nini sakno tekto tardi tamni hingke tatal hamjakmano puito khlaike nung salja duka mannai pheba je borok nono kubui hamjago nung bono je profano duka tardi hake phaidi kubui hamjakma tamo sawiman layano te sawimanani chaitok layano nini hamjakma borok nono kubui de hamjak eba tatal de hamjak Number 1 nini hamjakma borok tumung nono hamjago hingke bonono saljapano muito khlaiyawi tongbai mangla tamni hinba kubui hamjaknai borok je profano bini khani borokno kamanani kirijago je kubui hamjaknai borok bonono jora sannai ti nono jora boriwi mannai nini thani jora sannai manya hingke dukho nangjaknai salja nungbai kokma saya hingke eba sms chat ma khlaya hingke nono khatangjaknai omongkha kubui hamjakma pheba tatal hamjaknai borok nono muitubo khlaigla nono jorabo riwi mangla Number 2 je borok nini bagai mukti klai kapnai sms manya call manya jora manya ti muito khlaijage hingke nono joli jaknai phia nono joli mani ulobo nono taisa ki philei koinai hake nang puito khlaidi bonono kubuino hamjago tamne hinba kubui hamjaknai borok bonono belaikeno care khlainai ti bonono online nugibo nung bono sms khlaya eba reply riya hingke bonono risi nangnai ti joli jaknai tumungno nini hamjakma borok omo hai wngwi tongkhe bonono kubuino belaikeno hamjago Number 3 tumungno nini khani borok nono kubuino hamjak sugo hingke bonono borom eba respect khlainai ti important rwnai bonung bai walainani ti chengra khe kutuklainani rokno asuk jora kabang rigla tamo khe jefro phano nungbai kok kwtui sawi tongnani hamjakmani kok sawi tongnani mangno muchungjaknai bonono hamjaktoino nungbo bono hamjakthung bo muchungjaknai Number 4 kubui hamjaknai borok jefro phano mungsajak majra phunugui kaklainani kokno sawi manya je borokni khao kubui hamjakma kwrui bo simino omo hai kok sawi mano pheba je borok nono kubuino hamjago hake bonini bagai bebangno khlaimannai bonini bagai problem rokno kirui tongla tamo khe problem rokno solve khlainani chaitoknai nangkhenini bagai bini bebak no yakare rwnai omongkha kubui hamjakma te kathar hamjakmani mari Number 5 jenono kubui hamjaknai borok bonono borom rimani bisingtei nini kogrokno khnanai ti nini takima kogrokno naraknani chaitoknai tamni hinba bwkhabai hamjaknai borok bini khani borokno jefruphano kosto khlainani muchungjagya nono tatal kok sawi nini muktuino khiklainani muchungjagya jefruphano nini kok khnawi tongnai ti nini hamya jorao nono kaham kok sawi khakchangmarinai Number 6 kubui hamjaknai borok jefruphano nini hamya naigla tamokhe nini bagai kaham mangno wansuknai tungno nono bwkhabaino hamjagui tongo hingke bonono kok kahamno phwrwngnai ti bonono tongmung kaham tongnani nini muchungma rokno supungnani abo hairok bonono muchungjaknai tamni hinba hamjaknai borok bo nayo bini hamjakma borok bo bebagono kaham wngthun kuchugo kathung Number 7 hamjaknai borok wngkha doi joliya nakarmung gwnang bwkha kolok ti nono joli mani ulobo nini thani taisa ki philei phainai nung bini thani chaya khlaipano bo nakaryawi tongwi manya bonono nakarui kaham wngnani no phwrwngnai bonono doi bo joli glak jefro
nung bini thani chaya khlaio bonono kha kolok jora kolok khe kaham nani chance rwnai tei bonono jora kolok bo joliwi tongkai manya tamni hinkhe kubui hamjaknai borok bini khani borok no klaisa eba phatchake yakari rwnani muchungchakya. Number 8 je borok no bkhabai no hamjago bo jefru phano no tatal kok saya bo tamo khlai bo boro thang bo bahai tong bebar no kubui kok no sanai amno karibo bini nok no khungni kok tei bkhani kok nono khlogi sanai tamni hinba bonono puito khlaio hake tabu waisa wan sugui naidi nini hamjakma borok nono kubui bkhabai de hamjagui tong bo tumung nono kubui bkhabai no hamjagui tong honke nono mannani muchungo honke bini thani kubui hamjakmani mari o 8 point jora khanamani haino ungnai pheba bini thani kubui hamjakma kringke aba hairok ungge mangla. The Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Debbarma kha khlaio norok tinini o video no chajak khana hinai tei tumung no tinini video ni bising tei nini thani kaham srengmung mani tongkhangke eba nung nangjak khangke nung o video no share khlainani tapokdi tei o video no like redi omo haino bwskango video man tongnani bagai ani channel o katal phainai rok tabukno subscribe khlainadi nor jotono kaham kwrwng no tongdi hambai.